Kira-kira menurut kalian ini burung atau angsa ya? Terlihat burung ini memakan ikan satu persatu yang lebih besar dari ukuran paruh dan tenggorokannya, dan memakan 3 ekor ikan besar sekaligus. Lihatlah cara dia makan. A few moments later. Langsung dimasukkan ke paruh dan tenggorokannya. Kira-kira apakah angsa atau burung ini nggak keselak ya?